ta. Pilo artu film pata kadokave langmesen pusi pu. Neli bang melang neli ke 7 arni si langpo. Tarik 2 arni si langpo. Nangphan le nang theklongle te pi apotsi ne do thekthe. Nangsi le arjulongle te pi apot ne sing ingsamse. Oh, jo, konat lo ne mai mai. Oni, akhai kosonlo, film ke langmesen ma? Artu film hai? Oh, oh. Oh, to. Oh, dei ho. Kosonlo bongso atum langmesen ma Artu film? Langmesen di. Akhai kosonlo Artu film ho? Artu film oni kosonlo? Langmesen ma langnolo? Bongso ke? Oh, langmepik di. Oh. Hidipi aphi thenong si paklang. Oni kosonlo Artu film ke langme ma langnolo? Langmesen di. Ato ta langmesen sai di jo. Artu film kosonlo ke hai? Langmepik di. To choro lo. Kosonlo ni Artu film langme ma langnolo? Langmesen. Langmepik. Oh. Oh. Oni, oni. Oni kosonlo langme ma langnolo Artu film? Si lahai abang non Vanglo. Kelangji atum lo. Langmesen di. Third show an abang lo. Kon mai. Jo. Jo, osomar chibu krek. Nok Artu film nanglang unji aphan kevang atum. Longki kosonlo, oi, akhai. Pene koson Artu film langme ma langnolo? Langmetan ti ho. Ahir ahor ni lagi, ahok ahok film. Nanglitum kosonlo kelang, langmesen ma? Langmesen di. Langmesen ma ni? Artu film bo. Balo actor ke? Oh, jo, jo. Kosonlo? Langmesen bo netum Artu film hai. Langmesen di. Kosonlo langme ma langnolo ni Artu film ke? Langmesen di, langme di. Si la non ni tong teman sitame stop la Artu ko film kelang netum sai dei lo. Si neli dak Hidipi apirthe along si nangpaklang. Alanglitum neliphan penang an kachoro dolo. Thekthedet sitame neli ador kejum pen vanpilo. Non ma arlo paklang bomlo. Lapen non third show kelang atum anta do jo. Sop ta klang laplo. Jo. Jo, jo. Jo, jo. Paklang ponpo la anta mo kethe pachelang na. Sir Jang, nang Artu film lang ma? Ha? Non third show an abang lo jo. Kalau mane. Si Artu film anchot lang, langno ong pu abang kipu abang kali pin ke. Non first show, second show, third show anta kadokave ta langmepik pasai dia lasi. Si nanglitum ta lang-ik tha.